What's up, mga kawaray? For today's video, mapakadto kita Paco Mall. Magpapangita kita na la kita kun baga, kay waray ta pa man yana salapi, makuri gud salapi ngadi ha Manila. Nagpakita-kita pa gud ako tak nawong. Nagpapa-outfit check la kun baga. San-o kita umabot ha Paco Mall? Maagi la anay kita pinakamaupay nga Paco Market didi Manila. Ngan pira ka tuig nga pagbinaktason. Adi na kita, dinangan na kita. Masulod la anay kita, maturutugnaw-ay nga mall. Magpapangita kita, kay waray ta salapi. Maiha pa kay sweldo. Maupay ngani kon may sweldo. Nakita ko ngay-an, nagtitinda milk tea. Nakita ko, ay, may-ada akon didi makakaya nga presyo. Sanglit nagpakiana ako kan kuya. Kuya, pinakabarato la an akon. Nanhingatawa ako, kay di kami magkaintindihan. Waray kasabot nga adi ngay-an ka Manila. An akon na la ginhimo, gintudlo ko na la kan kuya. Kuya, adi la ta akon baro-barato, kay pasyal ta pa kay ma-afford. Sanglit hi kuya, ginhimuan na niya largo. Kinitaan ko largo. An akon wallet, kon cash pa ta akon ibarayad. An pira ka tuig nga paghinimo ni kuya, nahuman gihap largo. Tas yana, mapakadto naman kita ha igbaw. Magpapangita kita kon ano pwede didto mapalit. Baro-barato la, kay waray ta pa salapi. May-ada anay kasi daman nga may dida nagpa-practice arnis. Magkikita-kita la anay kita hit ira pag-uyas. Pag-abot ko ngadi ha igbaw, Mister DIY la gud ak nakita. DIY la, kay waray ko pa mister. Haha. Paghagos hin pira ka tuig nga akon pagnilakat-lakat, may ko nakit-an nganhi nga nagmamasahe. Pag-ulawi ko, maupay ada nganhi. Tapos pagkita ko ilarom, nakita ko an presyo, 15 minutes, 40 la. Sanglit, wara ak pangguraduha, kumadto ko largo han counter. Tapos pagkita ko, may nira maghusay didto nga mga staff. Sanglit, damo it napakanhi. Pagkita ko, kinukulba na ngay-an ak dida. Kay di ko maaram kon ano tak bubuhaton. Tinagan na ngay-an ako, medyas ka na, sige. Sige la tak tawa-tawa. Pero igbaw kinukulba, siring ko kan kuya, "Kuya, tikangi na ini, bisin man largo mahuman." Di la sabot dida, gingigirukan tak siki, tak sugbong, ginpipinanlubagan. Fast forward ngay-an kita, mga kawaray, ito na ngay-an, tisakob kami dida ha New Star. Pero nahunahunaan namon, waray naman salapi, sanglit, bumalik na la kami. Ngan sige tak kita-kita kon hain na an nagpa-practice han arnis, kay pirmi man kada adlaw may nakanhi. Pero pag-abot namon, waray talaga ngadto. Sanglit, lumusad na la ngadto kami ha ilarom. Pero pagkadamo ha ilarom, makikita mo ngay-an an pinakamarasa nga nagbabaligya hin pitsi-pitsi, waray iba kundi hi Lola Ninas. Makikita mo la iton dida ha ilarom hit Paco Mall. Sanglit, pakadi na kamo. Fast forward na kita, mga kawaray, adi na kita, ginawas na didi ha Paco Mall. Ngan paggawas ko, nakita ko, damo dinhi an nagsasaragyaw hin Zumba. Sanglit, karuy ko daman sumayaw, pero naawod ako. Siyempre, waray kita pagpaunsi, pero waray ko na la pagpabidyohi. Adi ngay-an kita, ginawas na ha Paco Mall. Basta adi ka ha Manila, maupay pagnilalakat, basta gab-i. Kay adlaw ngani, papaso-pasoan hin duro. Sayang, tim glutathione. Fast forward na kita, mga kawaray. Asya man la gihap, waray naton papaliton. Umuli na la kita largo. Adi ngay-an ako yana, mga kawaray, ha Manila. Nahirayo kita hin pamiling hin salapi. Kay waray gud man didto Samar. Waray-warayan gud ngadto. Fast forward na kita, mga kawaray. Adi na ako nahigda. Asya la anay it aton yana video. Kay bagan masuol na it akon kalawasan, maturog-turog na. Please like and share na la.